Nyob zoo yom, zoo siab hnub no tau los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv YouTube hauv no. Nws kuj yog ib qho zoo kawg nkaus thiab hnub no yog ib hnub ntuj ntxhoo tshaj plaws li na. Nyob rau lub sij hawm no kuv kuj muaj lub sij hawm vaj me ntsis, kuv xav los qhia txog ib txoj khawv koob thiab qhia txog ib qho tshuaj me me yam uas peb kheev kheev mob plab uas mob plab zawv liab los yog mob plab zawv dawb yom. Ob hom mob no yog ob hom kho nyuaj tshaj plaws, txawm koj noj tshuaj lom los yog tshuaj Hmoob tsis tshua lam ntxim kiag na. Kheev kheev mob los lawm, kheev kheev kho los lawm yeej kho nyuaj tshaj plaws na. Kuv paub ib hom tshuaj thiab ib txoj khawv koob no uas koj ua rau lawm nws kuj yuav zoo tshaj plaws na. Ntxim sai heev, koj ua peb zaug xwb ces nws zoo li lawm. Nws zoo tshaj koj noj tshuaj txhua txhua yam na. Ces peb sib cog los mloog yom, kuv yuav piav thiab yuav qhia txog na. Xws li thaum koj yuav npaj ua qhov no ces koj yuav tsum npaj peb yam yom, ib yeeb, ob yog tus kav kub lub. Yog tias koj tsis muaj, tsis zoo li tej laus txheej thaum es muaj kav kub lub haus yeeb yom, xab maim no txheej niam no tsis tshua haus lawm ces nws kuj tsis muaj thiab. Nyob rau qee leej nws kuj tseem siv thiab tiam sis mas qee leej ces feem ntau yeej yog tsis tshua muaj lawm. Yog li ntawd nej siv cov kav yas kav thob yas thob nab mas lawv mus muag taj laj tej yam xiav xiav ntawd yom, cov me me loj zog luaj ntiv tes xoo ntawd ntag los. Siv cov ntawd coj los ua tho lub nyuam qhov ces mam kauv dej pheej xav kas xim rau ces tho lub nyuam qhov kom sib sib ncaj thiab ces koj txhawm kom koj hlawv yeeb rau nws tsis txhob yaj rau tus kav yas. Koj hlawv ntawd nws kuj tsis theem qhab yuav kub, daim hlau ntawd yuav kub tus yas ncaj thiab rau qhov tias koj hlawv, koj tsuas hlawv peb zaug xwb. Ces twb tseg ntev ntev mam rov qab hlawv dua lawm ces nws twb txias lawm. Koj siv ntawd los tau, ho yog tias yus siv txoj qhaus thaum maj lawm ces qhov ntawd mas yuav ua kom nyaus nas rau yus xwb na, qhov yuav siv kav yas thiab qhwv hlau li ntawd. Yog thaum yus maj lawm ces koj cia li siv xyoob los ua xwb los tau, ua txoj qhaus. Koj txiav ib tug xyoob, yuav muaj xyoob rawm thiab xyoob qeeg no haj yam zoo, los yog tias cov xyoob ntaiv no yom, siv lub ntsis me me aiv pog pem los lub qhov kuj loj kawg thiab. Koj txiav ib nyuag nyuam yas na, ces ib vog ces koj txiav kom nws khoob qhov, vog ob ces koj tseg lub pob. Koj txiav ib tog, tseg ib tog kom muaj lub pob rau qhov tias koj tho lub qhov rau nram ze lub pob ntawd ces koj yuav los yeeb rau nrad nqus. Yog tias leej twg tsis paub los nug cov laus yom, cov laus lawv kheev kheev haus yeeb lawv yeej paub kawg tias ua kav kub lub yog ua li cas. Ces koj tho kom tau lub nyuam qhov li ntawd ces koj muab qhov yeeb los rau nyuam qhov ces koj npuav tog, koj txiav pem no khoob qhov pem no nqus kom koj twb hlawv ib tug thiaj qhaim. Ces koj twb muab qhov yeeb ntawd hlawv rau ntawm tus thiaj qhaim cig cig ntawd kom nws nco nco pa ces koj twb nqus tog pem no kom npuav rau qhov ncauj, tsis txhob nqos na, yus nqus los npuav rau yus lub qhov ncauj xwb, txhawm rau qhov yuav tshuab tso rau pem, raws txoj xaim mus rau pem lub plab tus neeg mob. Ces nej yuav tsum npaj kom tau yeeb, kav kub lub, ib txoj xaim, xws li cov xaim nqus roj tsheb cav yom, cov neeg kheev kheev caij tsheb cav los yeej paub kawg. Txoj xaim me me, me zog tus ntiv tes koib xwb na. Koj siv txoj me dhau los koj yuav tshuab cov pa mus nyuaj thiab. Koj yuav tsum siv txoj kom nws muaj qhab naj loj tsawv loj zog tus rawg, yau zog tus ntiv tes koib xwb. Yog nej npaj tau peb yam no lawm ces nws tshuav ib txoj khawv koob thiab na. Ces kuv yuav qhia peb yam no rau nej npaj ua ntej tso. Khawv koob ces mam li qhia rau nej tom qab. Nej maj mam mloog kuv zaj video no ces nej yeej yuav tsum paub xwb, kuv yeej qhia txhua txhua yam nyob rau no lawm. Thaum nej npaj tau peb yam no lawm ces nej txoj xaim ntawd tus neeg mob ces nej yuav tsum kom nws tsij mus na, tsij mus kom tob tsawv ntag. Ploj thaj tsam tej zaum yeej ib theem ntiv tes ntau los ib theem ntiv tes ntawd na. Nej nrhiav txoj xaim kom oj txhob ntxhib ntxhib, txhawm kom tus neeg mob tsij mus tsis txhob mob thiab tsis kuam na yom. Hais lo lus txaj muag tias koj yuav tsij kiag rau hauv lub qhov quav mus rau pem plab na, rau qhov tias koj yuav tshuab li ntawd mus thiaj tawm rau hauv lub plab, ces thiaj cov pa ntawd thiaj mus ua rau hauv ces thiaj yuav zoo na. Zoo tshaj plaws li na, zoo yeej tshuaj txhua yam na. Yog thaum nej npaj tau li ntawd lawm ces nej kom nws tsij mus kom tob tsawv pab mas ib theem ntiv tes ntau los yog ib theem ntiv tes ntawd, kuj ib nraws tus neeg yom. ces kom nws tsij li ntawd ces nej tshuab. Qhov tshuab ntawd ces yuav tshuab kom nws lub plab, koj tshuab mus koj mloog kom nws lub plab npau kiag na. Thaum twg koj hnov npau plug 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 pem lawm ces koj mam tsum. Koj tshuab koj yuav tsum tau siv zog tshuab tsawv na, rau qhov tias nws yuav npo cov pa ntawd ces koj tshuab kom cov pa ntawd mus tshwm lub plab ces koj yuav tsum tshuab siv zog tsawv nws thiaj xav maj mus npo tau pem. Tiam sis nws kuj tsis siv zog npaum cas thiab no, koj tshuab, thaum twg koj hu xwv tias siv zog tsawv no ces nws yeej npau pem na, yooj yooj yim xwb. Ces ua ntej thaum nej paub li no lawm ces nej sib cog los mloog zaj khawv koob nws yuav muaj xws li no na. Muaj peb nqe xwb. Zaj khawv koob no mas ua ntej nej yuav tshuab mas nej yuav tsum uv pa. Uv pa hais tag peb nqe lus no lawm ces nej mam tshuab ib pas rau lub ncauj, lub qhov kav kuj lub ntawm lub ncauj mus na, ces nej npuaj peb teg thiab, npuaj peb teg rau lub ncauj ntawd thiab rov qab uv pa hais ib lwm tag nrho tshuab ib pas npuaj peb teg. Rov qab uv pa hais ib lwm tag nrho tshuab ib pas npuaj peb teg. Nej hais peb zaug li no ces nej ntaus yeeb tshuab rau hauv nws lub plab, tshuab raws txoj xaim. Nej npuav txoj xaim ntawd nej thawb thawb lwm ces nej npuav tshuab ib lwm npau npau pem lawm ces nej xuas tus ntiv tes pos lub ncauj xaim ntawm no kom cov pas txhob rov qab tawm los na. Ces nej rov qab ib sab tes pos ces rov qab los hais, ib sab tuav tus kav kuj lub ces ib sab lub qhov ncauj rov qab hais dua na, rov qab hais zaj khawv koob no. Rov qab hais ib zaug, npuaj ib teg tshuab peb pas. Rov qab hais zaum ob kom tag nrho, npuaj ib zaug tshuab peb pas, tab sis mas nej yuav tsum uv pa. Thaum nej hais zaj khawv koob nej yuav tsum uv pa, nej tshuab lawm ces nej mam ua pa na. Nws yooj yooj yim xwb, yus hais hauv siab xwb. Uv pa ces koj hais hauv siab yam li yus lauj ntawv, tej thaum yus twb lauj hauv siab xwb ne yom. Ces koj hais, yus hais yuav hais ceev tsawv, yus yeej cwb kom tau zaj khawv koob kom zoo zoo ces yuav hais ceev tsawv na ces koj kuj uv tsis ntev thiab. Koj nyuam qhuav hub xwm hais tias uv pa ntev tsawv no ces twb laib lawm thiab, nws kuj tsis theem qhab kom yus npo ntev ntev yom, yus npo pa ntawd. Ces nej ua no, zaum ob nej hais tag nrho nej ib zaug tshuab ib pas, npuaj peb teg, rov qab hais kom tau peb zaug ces rov qab tshuab ib lwm rau, rov qab ntaus yeeb nqus tshuab ib lwm rau txoj xaim ntawd rau pem lub qhov quav mus rau pem lub plab, kom nws npau npau koj mam tsum na. Ces rov qab tshuab zaum peb thiab. Uv pa, hais zaj khawv koob ntawd ib zaug, hais tag nrho lawm, ces koj tshuab ib pas npuaj peb teg, rov qab hais ib zaug, tshuab ib pas npuaj peb teg, rov qab hais ib zaug, tshuab ib pas npuaj peb teg. Thaum ntawd ces koj txoj xaim mas thaum koj tshuab ces koj yeej pos rawv lub ncauj xaim no no. Ces koj rov qab hlawv kiag yeeb ntaus kiag nqus kiag cov pa ncho ncho ntawd rov qab npuav kiag pem qhov ncauj, koj rov qab tshem kiag tus ntiv tes npuav kiag txoj xaim tshuab kiag ceev ceev. Tshuab cov twg rov qab npau kiag lauj no ces koj tshuab peb zaug rau pem lub plab ces koj tsum. Tsum li ntawd ces sawv ntxov koj ib lwm, tav su ib lwm, tsaus ntuj ib lwm na. Koj ua peb lwm xwb ces zoo li lawm. Zoo tshaj plaws na, txawm mob loj mob me, yog mob loj thiab koj kuj yuav tau ua ntau lwm ntsis. Ho yog leej twg paub lawm es thaum nyuam qhuav pib mob twb ua ces tsis theem qhab yus tus neeg sab li na. Yog li ntawd kuv yuav los hais txoj khawv koob yom, nej yuav tsum nco kom zoo zoo na. Txheev kav, tim kav, txhwm fab pheej meem kav. Txheev leem, tim leem, txhwm fab pheej meem leem. Txheev tom li leem txhij. Nej hais ib zaug no ces nej tshuab ib pam, npuaj peb teg, ces rov qab hais ib zaug dua yom. Txoj khawv koob ces nws tsuas muaj li no xwb, tiam sis mas kuv yuav hais peb zaug rau nej, txhawm kom nej nco thiab nej thiaj cwb tau yom. Txheev kav, tim kav, txhwm fab pheej meem kav. Txheev leem, tim leem, txhwm fab pheej meem leem. Txheev tom li leem txhij. Rov qab hais no ces tshuab ib pam npuaj peb teg na. Rov qab hais ib zaug ntxiv thiab. Txheev kav, tim kav, txhwm fab pheej meem kav. Txheev leem, tim leem, txhwm fab pheej meem leem. Txheev tom li leem txhij, tshuab ib pam. Koj yeej uv pa ces koj hais tag nrho no ces koj tshuab ib pam ces koj npuaj peb teg rau. Ces koj twb hais peb zaug li no ces koj mam ntaus yeeb, koj yeej lo yeeb rau ntawm tus kav kuj luj yom. Ces koj taws rawv ib tug thiaj nqhaim thiab, ces koj mam li muab hlawv nqus, hlawv kom cov pa nco nco thooj yeeb kub kub hnyiab, cov pa nco nco lauj no ces koj mam li muab nqus, nqus kiag, koj nqus kom ntev tsawv kom lawv pa ntau tsawv ntawd na. Ces koj mam npuav kiag txoj xaim tshuab kiag rau pem nws lub pob tw. Ces koj yuav tsum ua kom peb zaug tshwj xeeb tshaj plaws ces nco ntsoov hais tias thaum hais txoj qhia koob no ces yuav tsum ua pa, nej ua nws thiaj yuav leej thiab na. Zaj qhia koob no nej kawm nej tsis tas yuav taws thiaj nqhaim los yog yuav cas yom, nej cia li tso li no mloog kawm kom laib nej ua xwb los yeej zoo. Nws kuj yog ib zaj uas leej tshaj plaws na, kuv twb kheev siv los lawm ua li kuv ua no xwb, yeej zoo tshaj plaws li. Yog li ntawd kuv xav tias yog leej twg khaws tau coj mus siv tej zaum nws kuj yuav tau hav phum thiab, vim nws yog ib txoj khawv koob uas nws yeej zoo tshaj plaws. Los yog tias siv vib thi no kho txoj khawv koob ntxiv rau cov pab yeeb no nws kuj yog ib qho zoo tshaj na. Siv los mus lawm zoo tshaj tshuaj txhua txhua yam uas peb kheev siv, ib txwm yus yeej mob mob yus kho los txij yus kho kho yus paub los yom, ces yeej tsis zoo cuag ua li no li na. Yog li ntawd zoo siab ntau yom, peb mam li sib ntsib rau lwm zaj video tshiab na. Zoo siab tau ntsib nej yom cov phooj ywg yom.